ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن أفضل عباد الله يوم القيامة الحمادون». Боккъала уггар гӀолехь, сийлахь болуш болу АллахӀан лайш къематдийнахь уьш милаш хир бу? الحمادون. АллахӀа дукха хестийна болуш болу лайш бу уьш. Даиман «Алхьамдулиллахь» шайн маттахь, «Алхьамдулиллахь» баьхна болуш болу, АллахӀан кхеллина реза хила болуш болу, собаре хила болуш болу, диканехь, вонехь АллахӀ хастош, АллахӀ хастор дукха деш хила болу лайш, цу дийнахь уггар гӀолехь, сийлахь хила болу лайш хир бу уьш къематдийнахь. АллахӀ царах дойла вай. ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن أفضل عباد الله يوم القيامة الحمادون». Боккъала уггар гӀолехь, сийлахь болуш болу АллахӀан лайш къематдийнахь уьш милаш хир бу? الحمادون. АллахӀа дукха хестийна болуш болу лайш бу уьш. Даиман «Алхьамдулиллахь» шайн маттахь, «Алхьамдулиллахь» баьхна болуш болу, АллахӀан кхеллина реза хила болуш болу, собаре хила болуш болу, диканехь, вонехь АллахӀ хастош, АллахӀ хастор дукха деш хила болу лайш, цу дийнахь уггар гӀолехь, сийлахь хила болу лайш хир бу уьш къематдийнахь. АллахӀ царах дойла вай.